Pathian in hun pha hon pe nawn a, i class te sunzom thei om manin a, Pathian tungah kipahthu i gen masa hi. Ngaikhetu tengteng i Toupa Jesu Khrist min in a chibai ka hon buk a. Tuni'n a, zan a, zan lam a hun masa a i na hihna maban uh sunzom leng uthuai sa a. Israelte tunding kikna toh kisai hi. Jesu'n a hong pai nawn ma, leitung a hong pai nawn ma, mi siangthoute khawm ding a hong pai nawn ma a, chiamtehna om ding, chia ana gente lak a a tawpna ahi a kha. Israelte tunding a hong om ding un, huai kha a tawpna hi ding ahi, a chi. Huaiziakin a, hiai Israel tundingna pen kha hoihtak a i et chet a, hoihtak a i muh chet, i theih chet kha poimoh ahi. Hun masa a i en a, hun nanung toh kisai in a, chiamtehna bangbang hiam hong om a, theihna pung ding chih bang i gen a maw, knowledge will increase chih bang i gen a. Huan a, telsuina lam ah hita hen aw, siamsinna lam ah hita hen aw, medicine lam ah hita hen aw, thil tuamtuam mah hi, khanna nasatak mai hong om ding ahi. I chi a, tua kia hilou in a, demons doctrine bang leng khang ding ahi chih kha i en a. Huai kha, zan a i etna dan tan ahi a, hileh tuni'n a, a tawpna, sign, chiamtehna laklak a ding a, chiamtehna tawpna Jesu'n a gen kha, Israelte en un, chi hi, hiai kha Israelte tungding kik hong hi ding ahi, a chih genna hi. Omdan tak tuh, Israelte en un la, huchiin a, maw, hiai chiamtehna, a chi kha. Theipi kung akipan in zil un la, theipi kung akipan in a en un la, theipi kung akipan in a theihkhiak nei un, a chihna hi. Hiai omdan tak tuh, hun nanung lam a Israelte kha tunding ahi ding uh chih a gen ahi. Hun masa lam a i en a Israelte kumpi David hun akipan in a, kumpi David hun lai in a a top ahi ua, a lal ua. Huan a Solomon hong om a, Solomon bel amah hat mahleh uh, thupi mahleh uh, ama hinkhua hong thulim lou in a, huchiin a hun tawp kual lam ahi. Hong keniam ua, a lalgam leng seh nih hong kisuah a. Huai khit nung tengteng hi Israelte puk gai hi. Kum 1900 sung vingveng, roughly a kha 2000 chih theih ei ve. Kum 1900 sung vingveng kha gamdai a om ua. Khovel gam chia, khovel kil chia kithehzak ua. Ka gam ahi chih claim theihna ding a leng hatna nei nawnlou in a, huchiin a gam uh taisan in a om ua. Huai a taisat uh mun tuamtuam, Europe khong, Asia khong, West khong, East America, North, everywhere a kha a tai dal ua. Huchiin a huai a om in a, amau gam nusia in a kum 1900 sung vingveng a om ua. Huai kal sung in a tua Palestine i chihte pawl kha ana teng lut in a, pem lut in a, mun hoih ana luah un a, inn mun lou mun ana bawl ua, khua ana sa thei ve. Himahleh i Laisiangthou in a i muhna hi. Hiai pen kha Israel a theihpihna pen kha hamsiatna, thuman louh ziak a hamsiatna pen a theihpih ua, huan a vualzawlna leng theihpih ding ua kha tunding a om nawnna ding genna hi. Huaiziakin tu hun pen kha Israelte tungding a omna hun lellel uh ahi a, kitungding lellel ahi a, hiai tungdingna pen chik a kipan hiam chih thei ding, chih chetna ding in a i Laisiangthou en leng uthuai sa hi. Matthai bung 24 tang 32 ah. Matthai bung 24 tang 32 ah hichi'n a chi a. Huchiin theipi kung ah a gentehna thu zil un, a hiang a hong nou a, a nah a hong sel in, nipi a nai chih na thei uhi. Maw. Theipi kung apan zil un a chih kha, hiai theipi kha Jesu, Israel genna hi a, theipi kung pen kha Israel genna hi a, political Israel genna hi a maw. Huan a, a ka hiang hong sel i chih chiangin kha, a ka hiang, theipi kung hi a ka hiang hichia, a si mah bang a om, a pang a kha a hong dawn khia ahi ve, theipi kung maw. Inchin hiai kha, a ka hiang hong sel chiangin kha, hiai na gen kha, amau independence hon nei di uh, haksatna tampi thuak nung in a, tungding hong hi nawn ding uh ahi a chih kha, a kipatna kha, a ka hiang kha, independence genna hi a. Huan a, huai hong sel tou dingin a ka hiangte kha hong sel dia, huchiin nipi ni a nai ta, nipi ni a chih pen kha, summer, nipi ni kha, buh lak hun. Israel a kha, buh a lak hun chu kha summer lak a la ve lui ve ua. Summer, kholum lai, buh lai chauh a, kholum lai pen kha summer time. Ahihleh chu Jesu Khrist hong pai nawnna ding toh kisai genna hi. Huaiziakin hiai theipi kung a i zil di kha om ahi. Ahihleh hiai a pukna ua kipan a thohkikna, tunding kik nawnna hon neihna uh kha, amau hatna ziak a tungding ahi kei ua, amau thumna ziak leh amau kisik ziak a Pathian in a tungding ahi kei a, a tundingna ziak hiai a gen ahi. Ezekiel bung 36 tang 22 na hichi'n a chi a. Huaiziakin Israel inkote kiangah Toupa Pathian in hichiin a chi ahi: Aw Israel inkote, noute ka hon lainat ziak hilouin, na vahohna namte laka na hihbuah uh ka min siangthou ka lainat ziak zawin hiai ka hih ahi. Nou ka hon tungdingna ziak hi, na kisik ziak uh ahi kei a, na kah ziak uh ahi kei a, ka hon hehpih luat ziak ahi tuan kei ahi. Hiai a ka hon tungdingna san di pen bel, ka min maw, ka min. Ka min siangthou, na va paina peuhmah ua, na va suknit zel uh. Huai ka it luat ziakin kha, Israel kha hon tungding nawn di ka hi chi ve. A omdan tak tuh, gam tuamtuam a kithehdalh a om, kidoupi nihna hun a hi, nakpi in a si bei phial uh ahi ve. Lakh 60 lam si uh ahi ve maw. Huchia, huai zahta si, mite'n bangchi Israel te leh Pathian nam ka hi uh chi a, Pathian tel ka hi uh kichi ua, Pathian hingbia ka hi uh kichi ua, a Pathian un leh Israel leh hum zou lou, Israel nasan leh a temple leh humbit zou lou, a mipite leh vengbit zou lou, bang Pathian e, chia kha mi, a Pathian uh kha, Israel Pathian kha, bangmah lou in a suah dan ahi ve maw. Huai pen kha Pathian in pon a tinten in chin. Huaiziak ka min siangthou na sukbuah ziak un a, ka hon tungding ding, chi lel ahi ve. Hiai kha Pathian a tungdingna ziak ahi. Ahihleh, lamet loupi in a, kidoupi nihna zoh in a, 1948 in a, Palestine Post a kha hiai hong kigelh mawk ahi ve. State of Israel is born. Chi guih mawk. A huai ngaihtuah ve. A mipi leh tam leh hi nai, om leh hi nailou. Huan a gam sunga om, Israel gam sunga om, a zawngte, a tai khe zou lou tengteng, hichi a om, hong hi mai ve. Ahihleh a hat, a tai zou, a nei zou tengteng gam dang kithehzak. Kidoupi nihna tampi mahmah si lai. A si lou, a hingdam laite leng, mun tuamtuam a kithehdalh uh. Huchi amau gam lut kik nawn a, amau gam kitunding nawn a di chu mihing ngaihtuahna zero ahi ve. Kithei nawn vual lou maw. Hileh thakhat a hiai thu hong ging pen kha khovel bil doh a hong om in a, State of Israel is born, hong kichi guih kha, kha lamdang ahi ve. Misi kaithoh sa leh lamdang zaw hi a chi ve, misiamte'n maw. Huai a, a chih khit nung phet in a, 1948, May 14, 14 maw. A 15 na kipan in a, mun tuamtuam a kipan in a, Israel gam a zuan in a hong kik dup dup uh ahi ve. A mak ahi ve. India kipan bang leh mi 28,772 maw. 28,702. Hiai zah kha ana kik ua. Iraq, Iran, Turkey, Russia, Poland, chih khong a tuamtuam pan in a, kik ziahziah, kik ziahziah, amau gam lam zuan in a hong kik uh ahi ve. Hiai hi, Pathian in a ka hon tungding ding, na gam mah ka hon pi kik nawn ding chi a zawlneite kiang a ana gen pen kha tua ei khang a tangtung ahi ve. 1947 chih khong chu, 48 chih khong chu, ei, i mi sate bang leh a piang huai hun a piang tampi om lai ve, a dam lai maw. Huan a, a detail ei sim nop leh, Ezekiel bung 36 na sim leh chin kha, a gam mahmah leng Pathian a tungding dan a om a. Huan a bung 37na kha, a nations a nam uh maw, a nam uh a tungding dan a kigelh ahi. Hiai kha detail in man kei dia, bangteng hileh, tungding ahihna chih chetna, saulou, i Laisiangthou ana gente kha, en zual leng uthuai sa hi. Isai bung 60 tang 5na, huai hun chiangin na mu ding a, na vak ta ding a, na lungtang kipakin a ling ding a, zatsakin a om ding, tuipi a sumsinna tampi mahmahte'n na kiang lam a hon naih ding ziak uh leh, nam chih sum na kiang a hong tun ding ziakin chi. Hiai ahi, tuipi hauhsakna, chi leng a dik zaw di. Abundance of the sea. Tuipi hauhsakna na kiang a hong tung ding a, huan a Gentile ginglou mite a sum tengteng leh nou kiang a hong lut ding ahi. Chia Pathian in ana gen ahi ve. A hong kik un a, hiai a kipan mun tuamtuam a kipan a, a hong kik un a, a inn lou, a gamte hon pua theilou, a business te hon pua theilou ahih chiang a, khut vuak vive a hong kik ahi ve ua. Gal dou khin phet ahih chiang amau leh bangmah leh neilou. Maw, tua Ukraine a kipan a Juda lam, Israel zuan a paite bang leh, bangmah toh tung lou ve, khut vuak toh tung hi sam ve. Airport a tun mau a, a SIM card ding a kikoihsak, a training na ding a kikoihsak, a sepna ding a kikoihsak, huan a, a tenna ding in a kibawlsak, huchia ana om sa ve. Huai a Ukraine a a hauhsakna tengteng uh khat leh puang lut omlou a, vuak tang hong tai lut ve. Huchibang in a Israel te kha hong tai lut ua. Tu in a Pathian in a khut vuak a hong pai nai ziak un a, Tuipi hausakna na tung uah hong tung ding ahi chi. Hiai tuipi hausakna a gen pen kha, tui tengteng hausakna gen ahi kei a. Hiai a tuipi si i chi maw, Israel gam a kha tuipi si om genna hi. Huai tuipi si pen kha hausakna ana hi ahi chih kha tua khonung a hon muhkhiak uh ve. In, hiai tuipi si kha Sodom leh Gomorrah kiang a om ahi. A kho kiang a om ahi. In hiai a hi a lamdang mahmah tuh, hiai tuipi pen kha kibual in a tui lut sawm leng leh lut theilou hi chia, hon kilam mai ahi chi. Suang bang lawn leng leh kilam di tum lou ahi. Bangmah hi man tum suk lou chi ve. Hiai kha a lamdang mahmah hi. Israel te hong kik mah leh namsai ve hiai khong maw. Leh khovel in bangmah dia chih lou pi. Hiai tuipi bang zatna di bei, man lou a chi uh ve. Hilele Israel te hong kik a kipan a Pathian in bang a chi leh, tuipi hausakna ka hon pe di chi maw. Hiai kha tua hon muhkhiak uh ta. Tuin a Israel government in a tourist place in bawl in a mi tampi a kha kha kum a kum a nin in a mi tampi va pai ua, va kisil un, va kidiah ua. A mun mahmah khong va en un a, huchiin a, bang a holiday zatna maw, mun nuam zatna in a a zang ta uh ve. Huan a, a mak nawn mahmah khat tuh, tua huai tuipi si nuai a, nuai chi leng huai a buannawi omte kha. Hiai buannawite kha, a taksa uah, hichiin a kitat ua, a mel khong, a mit lou, chi lou sia maw, hoihtakin a kitat ua, nisa lak a kipho un, minute bangzah hiam zoh chiang va kisil khe zel uh huai tui mah a. Huchi chiang kha a skin ua, a vun ua natna omte khong, ahihkeileh, a kang phelphul omte khong, bangbang hiam natna vun toh kisai natnate kha dam ahi chi ve. Huaiziakin kha, hiai a kipan in a, bangbang hiam tamtak products, cosmetic type maw, hong kibawl khia in Israel kha gam tuamtuam hon thon khia ziahziah hi tai ve. Hun hong pai tou leh lei nei kha mawh di hia maw. Huan a, huai tuipi si a, a lamdang nawn khat tuh, hiaite kha chi ei ve. Hichia amah leh amah hichia hong phul khia, hichia hong phul khia ta un. Huai kha a kha lam a maw, chi tui ei ve hiaite kha. Chi, saline water kichi maw. Ahi a, hiai tuipi si hausak dan kha, misiamte'n a sut chiang un kha, 1.2 billion. Hiai khovel a super power tawi, America te gam hausakna a seh li sang a leh hausa zaw hi chi dan ei tel ve. Huchituk a kha Pathian huai gou ana khol khawm. Ka mi ka sate vuak tang hong pai di uh, ka mi ka sate zero a gam hong tung ding uh himahleh Pathian in tuipi hausakna hon pe di ka hi a chih pen kha tun ei khang a tangtung ta. Maw, Deuteronomy ana gen bung 8 tang 18na, Mosi hun lai ana gen ahi a, sawt peuhmah ta e, kum 3000 bang leh hi phial tan te maw. Chi zel toh kum 2000 pai leh leh, zel kum 2000 dan hi sa phot ni. Oh, kum 2000 ching ta. Ahihleh hiai ana gen pen kha tua ei khang a muh di om tai ve leh maw, na. Tua a kip bang a na pi leh pute uh kiang a kichiamna thu a khun a hihkipna dingin Toupa na Pathian uh thei gige un, sum leh pai muhkhiak theihna hon pepa lah amah ahi zen a. Sum leh pai muhkhiak theihna, business i chih kha, Israel te kha business siam, expert business ahi ve ua. Bank system chih khong amau hon pat ahi a. Lottery system chih khong amau hon kipat ahi a. Interest home de chih khong bang amau hon kipan ngen ahi ve. En i thei khol kei a maw. Hilele business lian taktak toh hi RK Puram kiang Hyatt kichi bang leh Juda te ahi ve. Hyatt a company kha. Ahi, khovel a company lian minthangthang na muhte khong kha Juda te a, ahihkeileh Juda te run ana hi tangpi ve. Huaiziakin a, sum leh pai muh theihna, muhkhiak theihna Pathian a piak ziakin kha amah kha top number one ahi tai ve. Oh, khovel a 1948 a zero hi lai uh. Maw, hong tun uh a gam uh leh gam keu in Palestine hong kidou zaw mau chu. Huchia amah khantoun zom lou hilele Pathian thakhat thu a, kum 100 leh ching nai lou a. Khovel pumpi a super power chi ni, economic bang a leh super power a kha bawl ahi. Hiai kha Pathian a tun ding nai ve. Ei khang a muh di om hi ta maw. Huan a, a tun ding nawnna khat hiai ahi. Israel tuipi kiang a kha, tuipi pang, chi ni piaunel pang khong a kha, bangbang hiam muhkhiak khia ve maw. Hiai bang leh kha, tua, a gas and oil finds maw, gas and oil finds in Israel offshore. Tunai chik khong a muhkhiak uh ve maw. Hiai kha, Laisiangthou in bangchikin ana gen a. Kum 2012. Kum 2012 khong a ana muhkhiak pat uh ve hiaite kha. Hilele Laisiangthou in kum bangzah pai ta a, kua prophet tungtawn ana gen hiam chih kha i et ngai maw. Huaiziakin kha, the oil of Israel prophecy being fulfilled in our times. Maw, ei hun a kha ki fulfill lel ei. En le. Hiai kha, Israel coast may be gold mines of oil, says government experts. A government un kha hon sut sut chiang kha, huai a tuipiau lak khong, Israel tuipiau lak, leh piaunel kiang lak khong tuipi, Mediterranean tuipi sung a gas khong om dia hi, oil khong mu ding om ahi chih kha hon mu khe ta uh ve. In ua kha, zon chih tak non zong ua, hiai hon mu ve ua. En le, a map kha hiai kha Israel ahi a. Hiai a, hiai area teng ei ve, a tangpi a kha oil tamna dia kha. A mak maw, Israel te hong lut ma, a gam a neih ma ua leh, khong ana om thou hia. Mi tuipi ana paipai thou maw. Tuipi khong ana zong zong thou, ana vial va bang thou ve. Hilele, hiai Israel te hon mu khe chitchiat amau gam. Hiai kha, bang a chi ua leh, Levantine Basin, gas and oil find chi hiai area maw. Hiai kha thupi mahmah di dan hi ve. Ei saupi ana zil khol lou hiai, field ana zil khol lou te thei sam khol kei maw. A leh di dan khong ngaihtuah men ve. The US Geological Survey estimate a means of 1.7 million barrels of recoverable oil. Chi te leh mi, recoverable oil chi kha 1.7 million. Muh khiak theih ding a om hita, muh hita maw, lak khiak ziau a om di chi ve. Huan a, and a mean of 122 trillion cubic of recoverable gas hi lai ve. Hiai bangzah tan a lian di, a lei dan, a let dan maw. 122 trillion chi te leh ve, trillion cubic feet, cubic i chih chiang kha, bang a leh cubic, tong khat chi te leh ve maw. Tong khat in a sap leng kha, hiai tong khat kha tehteh leng kha, a sau a let di dan kha, 122 trillion ei ve, trillion. Million leh lou, billion leh lou, trillion. Hiai lou mahmah dan ahi ve leh. Ahihleh hiaite khong kha Israel te'n hon mu khe ta uh chiang kha, Israel economy chu hong khang deuhdeuh chi nai tai ve. Huaiziakin a, Pathian in a, a lu ding kon bawl ding a, a mei ding kon bawl ding ahi kei maw, a mei na hi kei ding, a lu ding kon bawl ding chih khong kha, tua a tangthu hi tai ve. Hiai a lu ding, a mei ding i chihte kha, a mei hilou ding, a lu hi ding i chih kha. En a chia, Bible khong sim in, koi hiam a lohchinna khong nei, sepna khat khong mu guih mawk, ahihkeileh bang hiam, Pathian hehpihna lohchinna khong mu chiang kha, Pathian in a, a mei dan bawl lou, a lu dan bawl di chih khong i na sim kha maw. Huai context ana hilou, hiai context hi ve gen kha. Huaiziakin kha, Israel kha, tulai a, nam thupi taktak, nam changkang, nam lian, America te na san a zahtak uh. India te bang leh a mai kun phialphial khong pai ve. Israel te a thupi ngaihdan hi ve, India bang leh maw. Hiai en ve, hichi dan te kha, tampi a mu hiai, recent significant offshore discoveries in the Levant Basin a chi maw. Hiaite khong, a bang a thei khang a scientific term in maw. Hilele, a kum en ve, a kum kha. 2012 a kipan khong hi ve maw. Hiai ana pat uh 99, 2009, 2009, 2010, 11. Hiai kha ei khang hi tai ve. Ei khang ei leh kipiang khin tham tai chu. Ahihleh hiai kha tua Laisiangthou ana gen a tangtung hi tai ve. Tung ziahziah, tung ziahziah ei ve. I et leh, amau gam sunga a poimoh di zah sanga tamzaw nei ta uh chiang kha. Hiai Jordan khong, Egypt khong, mun tuamtuam a khovel pua supply pe tou 2029 tan bang leh a gam a thot khiak ding, a zuak khiak ding kha, a tam di dan kha. Pathian in ka hon tung ding di a chih kha dik taktak ahi chih kha i theih ding ahi ve maw. I Laisiangthou in bang a chi a chi leh, Deuteronomy bung 13, tang 18 leh 19 na sim leh. Deuteronomy chih kua gelh a? Mosi gelh. Kum 2000 pai tham tai chu. Huai prophecy tua ei khang a mit mu a muh theih ding om tai ve. Ngaihtuah ve. Laisiangthou dik lou te lei ve maw. Hiai kha Jesu in a gen kha, ka hong pai nawn mai leh Israel tung ding ahi ding uh, ana chih kha. A dik nai ve. Sim leh. Huan Zebulun te tunga thu ah bel kipak in. Zebulun, na vak khiaknate ah, huan Isakar, na puan inte ah. Maw. Tagah, 19-na, tang ah chichih a sam ding ua, huai ah diktatna kithoihnate a lan ding uh, tuipi buchinna a ne sin ngal ua, piaunel a gou kiselte toh a chi a. Tuipi buchinna, tuipi hausakna a ne sin ngal ua, chi chu a nei kha di uh chi a. Tuipi hausakna ne di a chi a. A tuipi va liak di hilou in a. A tuipi sunga hausakna gou kikholte, piaunel ngou nuai a gou kikholte. Huaite kha, tuna Zebulun leh Isakar ten kha, hon chiam kha di uh, hon ne kha di uh, chihna hi. Tua kia hilou in a, en aw. Hiai kha a map ahi a maw. Zebulun leh Isakar hia di kei leh. Piaunel hausakna, piaunel ngou a chihte kha, gou khat ahi ve. Tulai khong a muh khiakkhiak te maw. Huan a, huai kia hilou. Hiai Laisiangthou mun khat chi lai. Deuteronomy bung 33 tang 24 na, Aser te tungthu ana gen ahi ve maw. Aser te tungthu ah bel, Aser bel, tate a vualzawl in om henla, maw, a tate tungtawn in vualzawl in om henla, a unaute lak ah tuitum henla, thau ah a kha diah hen, chi ve, thau ah, oil. English a leh kha, and of Asher is said, Asher is most blessed of sons, let him be favored by his brothers, and let him dip his foot in oil. Chi ta lel ve. Hiai khong kha, kum 100 paita bangmah kitheilou ve, kum 50 paita leh bangmah kithei khelou ve chu. Kuamah mu khelou, pilna leh khang nailou huai hun lai a. Hilele Daniel in a, hun nanung lam ah hiaite, huaite a vial vangvang ding ua pilna zong in a huchiin a theihna khang ding. Muhkhiakna thil bang leng khang ding. A chihte kha tuia, a dik nai ta ve. Hiai area kha, a tam di dan uh. A chu, Middle East toh kisai bang kha. Israel te influence hong lian deuhdeuh, hong lian deuhdeuh ei ta ve tua. Donald Trump hun lai in a, Abraham Accord chih kha hon bawl ua, gam li in a, peace agreement sign ua. Zan zek mahmah in a, Saudi Arabia toh Benjamin Netanyahu in kha peace agreement hon bawl nawn uh. A peace process uh kha hat a hat pai ve tulai kha. Israel kha i theih di hi. Hiai kha tungding a om nau. Tungding a om lellel uh ve. Huaiziakin a, Isai in ana gen sawt pek ana gen kha 69, 61 tang 4 na. Huan mun lui sasate a lem nawn ding ua, tuma a khua na sasate a ding hoih sak nawn ding ua, khopi sasa suan tampi gam nate a bawl hoih nawn ding uh a chi. Suan tampite'n ana taisat sa a gam keu gam kha hong tungding a om nawn di chi ve. Hiai chu tulai in a resettlement plan chi'n a project ana bawlbawl maw, Israel te'n kha Gaza Strip khong, huai mun tuamtuam khong ana nei ve le, Lebanon lak khong a le maw. Hiaite kha tua a lam thak vive ngen ei ve ua in a bawl uh maw. Hiaite kha i Laisiangthou in a mun ka bawl thak ding a, mun luite ka puah thak ding a chihte kha tua ei mit mahmah tangtung ei ta maw le, hiai khong kha tua a resettlement plan uh ei ve. Israel te a kha. Le, i relief camp uh zin a khong lam zou mai mai leng na khoih di maw. Israel kha tungding in a om ua, a om lellel ua, a peak hong hi tou di ve. Huaiziakin a, i Laisiangthou ana gen kha. Hiai Israel te hi khovel a mi muhsit ram nawn kei ding ua, mi tung a leng ding ahi ua, lei a ba kei ding ua, mi leiba a pe ding uh. Chi Laisiangthou. A tangtunna toh ei khang a tung hi tai ve. Khovel pumpi bat a dim, kuate'n bat pial a. Israel te'n support uh. Huaiziakin a, kidouna lam hi ta leh, sepaih lam hi ta leh, tulai diak bang a chu kuamah a mawk zoh di om nawnlou ve. A ziak chu Pathian tungding hun ahih ziakin kha, kuamah zou mawk lou di. Mi tampi'n dou dou leu leh kha, Israel dou hilou din Pathian a nung a mai ve. Maw, huaiziakin kha, Laisiangthou in a tangtung a chihna pen kha, genkholhnate kha ana tangtung tou ziahziah in. Huaiziakin a ei loi kha, hiai tangtunna mu khang i hih ziakin kha, Jesu Khrist leh ei khang leh hong pai man diam chih theih khop a kha, thil kinoh hi tai ve. I Laisiangthou sim lehang maw, Matthai bung 24, tang 37 akipan, 34 pan 37 a maw. Chihtaktakin ka hon hilh ahi. Huai tengteng a tun masiah, tulai khangthakte a mang kei ding. Huai tengteng tundingna, Israelte tundingna a tangtun kim masiah, tulai khangthakte a mang kei ding a chih kha hia, tulai khangthak a chih kha amah a khang gen ahi kei a. Huai a khang hong om ding, independence khang. 1948 a independent tung ding, kipan ding huai khangte gen nai ve. I thei siam e? Jesu'n amah hun lai a khangte gen ahi kei a, khangthakte a chih kha, Israelte hong puk ding ua, melmate'n a nih ding ua, kum 1900 vengveng gamdai a om ding ua, huchiin a Pathian amah min siangthou tungding nawn a dingin Israelte hon tungding ding a. Huai hong tungding nawn di pen kha 1948 a kipan ding. Maw, huai kipan ding, huai kipan a khang hong kipan thak ding, khangthak hong kipan te. Huaite gen nai ve a kha. Huaiziakin a, En in ta leng kha, tuailai khangthakte a mang kei ding, lei leh van a mang dia, ka thu leh mang kei ding. Ka thu a kigen kha kha mang hetlou ding ahi. Huaiziakin kha, hiai khangthak tengteng a sih bei masiah kha, a sih bei ma un a. Maw, hiai khangthak tengteng kha, 1948 a piang khangte a sih bei ma ua, Jesu Khrist hong pai nawn man di. Sihna toh kibang eive. Huaiziakin a ngaihtuah leh, 1948 a kipan in a, kum 2003, 43 hon minus leh kum bangzah om di leh tuna. 2023 minus 1948. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 2013 maw. 8, 9, 10, 11, 12, 13. 25. Kum 25 hong lel hita hi chu. A kum dan ei sim maw. Tua hiai 48, 1948 a piangte kha, tuna kum bangzah a pha ta di ua leh. Kum 75 hong lel. Kum 100 leh pha nai lou. Mihing khang thu kum 100 dan hisap bang hita leng kha. Ahihleh tua om lel te kha kum 70, kum 70 plus khong hi di maw. Ahihleh 70 ban hisap leng roughly na. 70, 80, 90, 100. Kum 30 lel khong khovel. Jesu Khrist hong pai mai in a hiai teng a bukim man diam chih hi dan ei chu. Huaiziak a kha, i theih di kha. Hiai ve. Himahleh huai ni leh a hun thu Pa kia lou ngal kuamah in, van angelte leng a thei, Tapa in leng a thei kei uh. Huan Noa dam lai bangin mihing Tapa hong pai nawn na tuh ahi ding chi ve. Hiai Jesu'n bangdan Noate hun lai toh hon tehkak kha se hiam i chih leh. Noate hun lai a Noa long a om a, a muh ding in a om a. Tulai leh Noa long muh theih ding om tai ve khatna maw. Huan a nei a dawn ua zi leh pasal a kinei uh. Nek a dawn a zi leh pasal a kineihna pen khelhna hi kei a, enjoyment, pleasure genna hi ve. Huai mah bangin tulai in a, kuamah in a, a buaipih nawnlou tampi a kibuaipih om ta. Bang ahia chih leh, bang nek ding, bang restaurant hoh ding, koi lak tourist va pha ding maw, koi lak vacation va zang ding. Chia, tel ngen, car, a bang car te hoih dia, a branded maw, a bang car te dia. Tilim kha enjoyment, a pleasure lam ngen kimanoh hi tai ve, khovel in kha. Huaiziakin kha, Jesu'n ana gen kha, hiai khangthak toh, hiai Noate hun lai toh leh hong kirelate mahmah hi ve. Huaiziakin a, i et di chu bang ahia chih leh, Israel kha tungding ahi ta ua, tungding lellel ahi ua, hiai tungdingna a bei ma kha, khangthakte leh mang lou di. Huai khangthakte a sih bei ma ua, Jesu Khrist hong pai nawn man di dinmun hi ta hi. Huaiziakin kha, hiai Israelte tungdingna pen kha, Jesu'n ana gen kha a tawpna. Kei hong pai nawnna di chiamtehna ding a tawpna hiai hi. Huaiziak Israel na en zel un, theipi kung ana en zel un la, theipi kung apan sil lai zel un, nipi a hong nai ta, ka hong paina nai ta hi, a chih gen maw, hiai ahi. Huaiziakin a, kisa ni, anytime a Jesu Khrist hong pai thei ahi, chih tuni'n phawk thak leng uthuai sa hi, a hun buching ta hi manin a. Maw, Toupa'n a thu i gente tan chiat a in vualzawl hen aw.